ខ្ញុំបានពិនិត្យមើលមកចាប់ថាអត់មានដានដែលឆ្កែព្រៃស៊ីសត្វសពនោះទេឬមួយក៏សត្វសពរបស់គេនេះត្រូវបានអ្នកណាម្នាក់យកទៅហើយបកថាខ្ញុំក៏មិនយល់ពីរឿងនេះដែររឿងនេះនាងត្រូវតែចាប់អារម្មណ៍ទៀតបើមិនជិះមានសកម្មភាពឬក៏មានពាក្យចចាមអារម្មណ៍អីត្រូវមរីកែប្រាប់យើងគ្រប់ពេលចានៅមានទៀតគុជផឹកស្រាដែលយើងខំប្រឹងប្រែងដាស់រោគនោះទីបំផុត បង្ហាញខ្លួននៅយ៉ាងហ្វឹកនឹងជិនកើហើយប៉ុន្តែសោមានក្នុងគេដំណែងបើច្បាប់ដំណឹងសុនឆឹងទៅវិញសោមានជារបស់សំខាន់ដែលអាចស្ាយនៅអាចកម្បាំងទាំងនោះដូច្នេះកូនធ្វើទៅរកឲ្យឃើញបកថាក្នុងនោះមានអាចកម្បាំងអីតែខ្ញុំមានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់បើសិនខ្ញុំដឹងពីចំណុចនៅក្នុងនោះក៏ងាយស្រួលក្នុងការដារកដែរនេះគឺជារឿងសំខាន់អេលិមិនតន់ដល់ពេលបង្ហាប់នៅការពិតទេនិយាយរួម នាងដូចជាគុណមកខាររបស់យើងរឿងដែលយើងគួរដឹងយើងនឹងប្រាប់នាងមុនគេនាងនឹងទីចំពោះអ្នកផ្សេងវិញគឺមិនងាយទទួលការជឿជាក់ពីយើងទេខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំជ្រុលពេកថ្ងៃក្រោយទោះមានរឿងអីក៏ខ្ញុំហ៊ានសួរដែរល្អសុំជាគុណធម៌សំណព្វចិត្តរបស់យើងមិន លោកបងលោកមេប៉ាលីមកមើលបងហើយអូមេប៉ាលីមអំលោកមច្ឆាអបអសាទំទីបំផុតលោកមកវិញដោយសោកសានហើយអូណែអំសុំជួយអង្គុយបានលោកមច្ឆាសម្រានចាំខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកក្រៅទេលើកនាមខ្ញុំដើរទៅដល់មាត់ទ្វារយមរាជហើយមកវិញកំឡុងខ្ញុំមិនដូចពីមុនទៀតទេ จงกลับไปใกล้ตะตูนปนแต่ลูกมาจ้ำกำลังทิดคลังคลั้มเอาแต่ลูกสำหรับบานปีไปทางไงตึงไอ้คลังคลาดโดยปีดาวิ่งให้อ๋อเต๋อให้นี่คือจิบการชูตะกอเทียนสั้นได้กลัวซาลิวชมตุบบรรทอนจิจันจำนวนเพียงมีประสิทธิ์เพียงช่วยมนุษย์สลับไอรูหลังวิ่งชมจุนลูกจ้ำเอาแต่ลูกมวยไทยเข้าบ้านมากรอมเข้ากรุ๊ปมวยทางไงชมแต่เนื้อท่านดังห้ามลูกหนึ่งชิมลุงดาสรุดโดยปีมุนเหมือนคานติเต๋อการชูตะกอนิ่งมีนดำไล่ไปใหญ่ ตะโกเทียนขยมมันเห็นตัวติดโยละออมลูกตกปลาคลุนไอจ่อลูกมิจฉาจังมันสไลถามลูกตกชมจีเนียกลางให้เหม็นติ้งตีติ้งชมคลื่นกำเนิดจังติ้งนิ้งคือจีบทอทึบได้ประจำครูซาลูกชมมันยังอาจโยตกจีกรรมประเสริฐบอกชมตื้ออปุกชมตกกับชมปีปอมขนมมวยปอมเนียนประมวยกร้อมชมกร้อมแต่จูนมวยปอมจูนลูกมิจฉาตีมวยคือจังไอลูกซอยซอกมวยปอมจูนมวยขี้ ตีปิงคือจังไอ้ครูซาลิวยืนนั่งไอ้ไทซาระบอดมีนต่ำไลน์นิ่มเจียบเบียงมีนปัญหาไทยกลางจังมันหล่อเตี้ยลูกมิจฉาลูกตัวตกเต้นบ้านลูกไม่ปะลิวในยิงจังหายยืนก็มันไอ้ปัดใส่ตะเกียดได้ลูกบอลไอ้หลังใจจังยืนตัวตัวการชกในสันมาตอบมาจำอ่อนเตรียมจับกระห้องมวยซองแต่ไม่ปะลิวเองจังเติมหล่อต้องสองข้างอ่อนใหญ่เติ้งไอ้หลังยืนทวนจังจอด บ้านจังพวกขยมออกคนลูกไม่ปะเลี้ยวไอ้ชมพูมันนิ่งลูกใส่ท่าดักกันจับกับหอมเอาชมโยตะวิ่งชมโยท่ามันจำใบติ้มตะโกเลี้ยวชมถ้วยบัดมันเหม็นจีเนียมีนบ้านให้ก็มันเหม็นจีเนียลุกลุ่นได้บ้านสั่นจะเอากี่ดังถามชมเชื่อมันนู้ชอบพรอมเปิดเพลิงเช่นให้ลูกปัดโทษได้ใส่ซอไปโดนตามชมมันยังอาจมีนมุกมอดแต่จุ่มเนี่ยก้นยิ้มเตียงลายตึ้งไม่ปะเลี้ยวก็มันยิ่งดอกมันเลิศตกท่าปะปุ่นชมยิ่งเข้าตะจ่อแน่ เรื่องการชงตะกอนิ่มยังปะอาตรำหนังเติมตึกจัดระบอลลูกนุ่มช่อมหนังจ้องจำหนังขนมจัดออกคนลงไปจ้ำได้บางปีหม่อมน้องเอ๊ะเทียนซิงเทียนซิงช่อมช่วยบอกไอ้บานทีบานเต้บานเต้บ้าไอ้หม่อมน้องมาต่อช่อมมาต่อช่อมบ้านหางบ้านไทยตะตึงเต้บ้านหางบ้านไทยตะตึงเต้เอ๊ะจังกับบ้านนะตีนี่กับฝ่อนะเอ๊ะตีนี่กับฝ่อได้นี่มาเต้ยังปกติบ้านก็จับกับหอมทอยจะจำหัง อัดกระสุนนี่โดยเฉพาะปฏิการใจจริงตีบัพพศสมสารบันสมัยบ้องสบายจัดจุกินนะนี่บ้านทั้งไงนี่สบายจัดแบบนี้ยลอจะตกทำเมียนเรียนตะกูเต้เรียนตะกูบ้านในทำไมนี่บ้องพลิกไฮยิ่งใครบอกบ้านสัญญาณเคยสู้ท่าเอาแต่ปกบ้านเรียกคนในซอกแซงบ้องนั่งยกเกตไว้จะซักพลีอ๋อเตรียมให้กึ่งจังไหมจังเลยจะทำไงนี่เต้ไอ้เกเรไปเทตะตัวกระอ๋อนะหล่อนะหล่อนะหล่อกระหล่อกระ หรือก็เนี่ยทำอะไรไม่ไปเจอคนกับผมเฮียนี่ยี่เห็นทั่วโดยเจอหรือกรุ๊กก็กำลังเปลี่ยนสัจจะได้ไหมช่อมสมทบายบังกุ้มเน่หรือกรุ๊ก
lục rú vô thật không trả lời mấy mình prom dọc chống thôi chỉ sao thế ấy rước con lục rú vô thắng chống thôi khỏi cách vô lục rú ai ra lục rú á lục rú con mà rắm ấy hai cái bây được chống thôi chỉ sao chống năng phụ trách bây giờ biết sao đây sao lại chống ấy mình thôi một phố phẩm mát lục rú à khó chôn thế lục rú hả trai hai cơ số thay đăng cài tổng loại lọt lơ mọt kế tiếp hai cái mình như vậy sao đây đây phải đá nâng như vậy lọt thế trai miễn được thiên sinh thế để vô chặt chống lục rú chống một cái phải sao đây chống sao đây cột mắt cho phố say say cứ như vậy biết em là em mình giang tiến thưa kê đi đây là lực rưu mình bàn tì bắt phê anh chân lọc hai chiếc bà xa bà hăng trai hai cơ số có như vậy biết em là em chỉ mùi kê ờ trai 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 như vậy đó trên xe mình đã bắn nó hả tiếng ọc này dô chờ làm phí cầm đất khi nhau mình mến khi mà chân dô kê sư thưa chờ sợ tì bắn tay dô thà bị thi từ tôi khi em thưa kê rưu đã xa mạnh bẹp ní mình xa chị ạ thật ở thông thật sao cô ta trên kêu khi ông đại chỉ kêu ta ấy, bản niệm đại quân sinh tăng nó mặt đây, nơi chỉ buông mộng mà chàng sập quan phật quân, đại chỉ ở bốc đã bỏ cứ bật ăn mà chàng chân yên, mà châu rơm chỉ ở thập đại phiếp, ái cơ sứ của đốc kêu đại ba chấm hó, nít tiếp ái bản chẹt thả khi nhóm, dọc chân tức nạn nên tận mẹ tận mang rồi biến kêu nữa sa, cứ rồi biến cơ sứ đừng khi nhóm, ái mà nước năng lúc đang pi mà nước sinh chết tận á khi nhóm là kí sầm khán phần na, ta khi nhóm thuyền chăng, nít rọp thả khi nhóm thuê khói. Trai hay, nè pro giang cật bát bật đan men, khô cơ ba dướng là ngôn pe hay, mẹ nè. Trời. Mẹ nàng, bằng dây trời, rừng đi cô ta, chăm cà phê phục bằng chi, chăm phân, chăm cứ rừng lọ tới pi. Ê, chăm ai cực phiếu cực xong đấy đây được rừng gì? Cực phiếu bách miễn đầm lấy, chăm vô đăng tràn á. Ê, được rừng, à lấy chạy cho. Thằng ngày ní, công toàn ai rìa bởi thị tụi cực ấy. Bàn tay, thằng ai cực, thầy chạy xoay bàn tay, thầy bằng rìa bởi chìa con chăm phong. Chẳng, anh là bọn bất kì mình kì chmua hay? Ôi ta cũng mình tại chmua, mình anh là bọn tất bà này được rừng. Nên niên sư kia thông đá nên niên tay như vậy thôi. Vì chưa có nên niên bậc cái chân kia. À lời ní vì chưa có nên niên bậc cái. Rưu mưu có vì chưa có nên bậc cái chín. Lòng gì tầm ơn. Khi mình chọn bậc chân chứ mới nâng kê tì. Bác khi mình đang kê chứ mô kê rọt ngay. Lòng chơi tầm ơn rọt chân. Ác chăm bậc liên bậc chế con lần. Trời ơi trời. Lời lộn ní miên tay nên niên sư mà nã tì. Đại miên bậc chế con tì mùi. Chúng vô thằng. Đồng này mình chắc xong phân bậc phục con. Dược lọ ở lộn chắc thiên thế đồng này ní tì. Thế đồng này ní ở trên nền sư tế chấn tơ và xạ xong nữa hả trong phần mà cha sầm pon rửa ắt thật là lực nhắm sầm bay chân rửa ắt đây phần tay kiếm ai gặp phe bọc nhắm chập đọt luôn chân đây công đức phần mà cha sầm pon bị phập con đại ắt ban can đầu tiên ấy nạp tiền sai sọc tập là hết ấy có ông miếng cầm đất bài miếng từ bến mà cha sầm pon bị phập con chết đầm này miếng kia thì dùng đấy nè con thì dùng phe chân tôi chỉ chọn phơi có một bàn phơi phong bóc chọn phơi mà cha sầm pon bị phập con này ông ấy bóc tay bong này 有些武林人士想做，还做不了呢。也想当武林盟主啊？我让爹叫你做。哼，我不该来塞门，但那一门家是不管门来，不听门道的。这门没把他们那批婆婆把昂婆舅们请来，对吧？把门将的，马哈军门来给批来看。哎呀，忙个白，你这人到今天上山去，为那批婆婆碰皮干呢？到今天去干，为那什么门道为？ Tụi tay nụ, ốc bọc bánh tàu ai con, mong bọc bánh tàu ai con. Nam em chắc sắp bọn bánh tàu nụ, chỉ là rớt bánh tàu về, đại bánh tàu. Hai con mình đại miên sắp hiếp đây, nẹ nè, mình bọn được gặp chàng nụ đây. Ê, tê. Tương ọc này cầm thơ bạp khiêm tiết ấy. Khi nông chỉ vật khiêm khách bọc phát cực trang nghe tụi tư, khi nông phải phục quân này hay. Khiêm sắc chất nơi tầm này anh chó. Tớp tay mát đại sợi phiếp. Chúng tôi đã nói đại riêng trong phán ca đất nông này cô này dùng phải phục quân nó. Mình đã riêng cho bọn này cô này dùng đại mà hai chân cửa sẽ lãnh. Đôi chìa là ông thiên tế tập anh phục bán. Thực khiêm thật quát chạp chi sát bán. Bọn dây trang. Rừng này mình cố ai khám mang trong nông cửa dương. Mọc đọc sai tì. Tộc ai bọc tật kịch vinh ta nè. Nè. Mị bạc liệu. Kể lúc tập tiên lùng chạp thiên mưa cốt anh. Ta sau cơ phía cốt ai lâu niệm dạng mạch đánh. Mưa tấm đôi chực sao ai tấm. Bọn tám, xong rạp chiếc bác mùi dạ tín, cô ta mình ấy tín. Khá thì dứt bê tị. Dứt bê là anh. Lúc bê cháy vậy. Khai cõi, cái này có nên dùng dựng. Ta đã bác ông bà chung ấy. Xong rạp chiếc bác mùi cháy dứt bê nị. Ai thua còn hót sắp nè. Rừng này lúc có mà rắm. Bị đàm mong mấy bạn lưu dương nướng cứ chi nạ trong núi ca đó là bọn lúc mùi cháy thiên bê đại khuất bản đầu. Có bằng bẹt lúc mùi cháy lưu nướng chúi đọt sài càng nghe nơi xong bọn này. Có xong mà nâng bẹt cần đàn lúc mùi cháy xong bọn nắm. Rừng này trong mơ tớm mình mến thoa mà đà tím. Lúc mà chả líu, ta mẹn đại tím. Chúng mình hiện tự tố tím. Nên ta ngọt nhất đối với giả sáu chồng phía giá. Chúng ai thua cây ca khá chung bị phục cốt. Nên có chỉ phía cách chồng đáy. Chúng như lẹp bằng ấy. Chúng bố rưỡng sở mạng giả phía giảm bón bị phục cốt sẽ ai kì nuông. Ờ, mình xâm khăn tím. Là bóng lý của xong phía giấy. Kê thác mới thả nạ bị bắt này dây sức đấy.
miên ông này mà cha sầm phong bị phục quân hãy ai mình